Prezidente Autoridade Administrativa Oekusi Ambeno no Zona Espesiál Ekonómika Sosiál Merkadu, Mari Alkatiri, lansa primeira pedra ba konstrusaun Aeroportu Internasionál Oekusi Ambeno. Prezidente Autoridade hateten dezenvolvimentu Timor-Leste sei hahú husi rejiaun Oekusi Ambeno. Antes hahú lansamentu, lia-na'in sira hala'o rituál hodi husu matak-malirin atu konstrusaun la'o ho susesu. Prezidente Autoridade hateten prosesu dezenvolvimentu Estadu Timor-Leste sei hahú husi rejiaun Oekusi. Início de 2016. 2016 ba oin, sasán barak mós sei akontese iha rai ida-ne'e, atu foti estatutu rai ida-ne'e sai husi enklave para atu sai polu de dezenvolvimentu nasionál i rejionál. Bainhira Oekusi bele liga diretu ba, la'ós ba Dili de'it, la'ós ba Kupang de'it, ba Bali, ba Jakarta, ba Austrália, ba fatin hotu-hotu, ba Singapura, signifika katak Oekusi sai fali ona sentru ida atu sai referénsia ba prosesu ida. Mari Alkatiri afirma problema fronteira kestaun polítika, maibé ekonomia la iha fronteira. Tanba ne'e, ho dezenvolvimentu iha rejiaun Oekusi Ambeno iha setór bele ajuda hodi haloos problema fronteira. Entretantu, Ministru Obras Públikas Gastão de Sousa konsidera aeroportu hanesan komponente prinsipál ida ne'ebé serve atu mobiliza movimentu no suporta atividade ekonómika. Fasilita mobilizasaun pasajeiru, kargu ne'ebé tama sai husi rai-li'ur no rai-laran, no sei halo roda ekonomia iha nasaun ne'e di'ak liután. Tan ne'e, projetu konstrusaun aeroportu Oekusi importante ba futuru Timor-Leste, hanesan komitmentu governu nian atu dezenvolve no suporta atividades ekonomia liuhusi programa ZEESM iha rai Oekusi. Aeroportu ne'e ho nia luan metru 2500 no largura metru 500 no sei responsabiliza husi kompañia konstrutora Wijaya Karya ka WIKA. Albino da Silva, Aniceto Leite nia reportajen.